Eelmine kord me vaatasime ja mõtlesime selle üle, millest sõltub võimalus ennast harida, kui on nüüd haritud inimeseks. Muidugi olnud nende tegurite loend tookord ammendav, aga loodan, et igaüks mõtleb sealt nüüd edasi ja tagasi, mõtleb oma isiklike kogemuste üle ja kõige selle üle, mida siit sealt on õnnestunud kokku koguda. Sest niisugune nii-öelda koolitarkus ja elutarkus ja kõik see, mida vanemad, meie oma vanemad, isaema ja lähedased aitavad kokku koguda, mida õpetajaks peetav isik, mõnikord on neid koguni mitu, aitab väärtustada ja tähtsustada. See kõik peab minema kuidagi peas kokku. Kui see õnnestub, siis võib õnnitleda. Kui ei õnnestu, tuleb edasi loota, et ehk kunagi edaspidi õnnestub. Küll ta õnnestub. Nüüd aga teine, mida me eelmine kord käsitlesime, oli siis probleemi fikseerimine ja kodune ülesanne oli teha oma probleemide loend. Muidugi huvitab mind, kas oli nii palju julgust ja jõudu, et tegelikkusele otsa vaadata, ise endale otsa vaadata. Paljud inimesed kardavad ju. Kardavad ennast kõige rohkem. Kardavad vabadust ka ja kardavad probleeme. Ei julgegi neid ritta seada, ei julge nende põhjuseid üldse vaadatagi, rääkimata sellest, et asuks võitlusse nendega. Elu on võitlus. Ja kui juba kord peab teadustama, et elu on võitlus. Ja kes ei viitsi võidelda, kes ei, no, arg, rumal, laisk, ei ole töökas, ei ole visa, ei ole järjekindel. No see jääb elule alla. Ja siis pärast hädas, siis on teised süüdi. Ei ole. Ja pealegi no, tuleb ikka mõtelda selle peale ka, et kui ikkagi võitlus käib, siis ei maksa imestada, et kriimustada. Siis peab pingutama, siis peab kokku võtma. Ja mitte nurisema, vaid rõõmustama selle üle, et no, õnnestub ka saavutada häid tulemusi. Aga häid tulemusi saavutas häid koos. Mõttekaaslastega koos. Võitluskaaslastega koos. Üksi ei saavuta tänapäeval, ega varematel aegadel ka. Üksi ei saavuta ju inimene kuigi palju, väga vähe. See tõttu, kordan veel kord, on vajalik keel, on vajalik koostöö, tähtis eeldus. Nüüd aga asume täpsutama seda sama problemaatikat. Ja täna vaatame põhjalikumalt selle üle, kuidas fikseerida meie huviobjektiks olevaid nähtusi, protsesse, asju. Niisiis asetame küsimuse, mis see on, mida me tahaksime endale selgeks saada. Mille kohta me tahame teadmist, mille puhul me tahame ka osata, millest me tahame aru saada, millest me peame vajalikuks aru saada. Sest vastasel juhul me ei saagi ju aktiivse algena üldse tegutseda. Niisiis me oleme kõik subjektid, aktiivsed alged, kes peavad orienteeruma võimalustes ja ohtudes, orienteeruma. Teiseks peame suutma teha otsuseid, mitte veeretada otsuseid, ei tea kuhu kellegi teise kaela või edasi, tagasi, ükskõik kuhu, vaid peab otsustama. Edasi me peame olema suutelised tegema seda, mida otsustasime teha. Peab tegelikult tegema seda. Peab olema valmisolek teostada oma otsuseid. Neljandaks, me peame olema suutelised looma võrgu, seoste süsteemi, saavutama koostöö, valmiduse
üheskoos pingutada ühiste eesmärkide nimel. Ja edasi vaadata välja seda ka, mis välja tuli. Jälgida seda, mis õnnestus, mis äpardus ja vajaduse korral korrigeerida. Mitte seletada, et noh, teistel pole sedagi, mis meil on kehvasti. Ja nii ei sobi. Siit tuleb ikkagi olla küllalt adekvaatne. Mis on hästi, seda tuleb kiita, selle üle saab rõõmustada ja mis on kehvasti. Nende puhul tuleb ütelda, et see on kehvasti. Tahtsime hästi, aga välja tuli nagu alati. Ei, no nii ei saa. Tuleb ehkki siis avastada, miks äpardus ja selleks vähemalt, et järgmine kord siis vältida neid põhjuseid või ja teisid. Et valge mees astub 2 korda 1 reha peal, ütleb aafriklane. Ja see on väga õpetlik. Aga nüüd ma joonistan järgnevalt nüüd ühe väikse pildi jälle, noh, nii hästi nagu oskan, aga tähtis on, et te igaüks üritaksite nüüd ükskõik mille käsitlemisel teha ühe väikse mõttepingutuse ja nimelt täpate ära, et vähemalt 3 erinevas mõttes on vaja enda pähe kujund luua. Esiteks staatikas, mis nähtus see on niisugune, millest räägitakse. Teiseks dünaamikas, ajalises järgnus olevate sündmuste järjepideva jadana või nende jadade hulgana, protsessina. Ja kolmandaks asi ja see. Ma teen skeemi selle kohta. Nii siis esimene oli meil nähtus. Mingi hulga karakteristikutega fikseeritav seisund olek. Mingi selline nähtus. Kas tootmine on protsess või nähtus? Kõik sõltub sellest, kuidas me vaatame. Kui me vaatame teda paigalseisus antud hetkel, tootmine Eestis, tootmine Soomes, tootmine Saksamaal, tootmine vanas Egiptuses, tootmine Tsaari Venemaal, tootmine kui nähtus, samamoodi nähtuseks tarbimine ja nii edasi, nii edasi. See on selline fenomen. Aga kui me käsitleme tootmist kui ajalises järgmus olevate sündmuste järjepidevat jada, siis on kõneal protsess. Põhiprotsess on see, milleks antud organisatsioon või institutsioon on üldse rajatud ja selle teenistuses on mingi hulk teisi protsesse, siin on ka mingid irdprotsesse veel ja protsessid. Protsesside sise loogika on vaja avada, vastasel juhul ei saa nendele pihta. Ja siin on nüüd subjekt, see, kellest me asja rääkisime, kes otsustab, kes valib vahendid, kes seab eesmärgid, kes kehtestab tegutsemise printsiibid ja nii edasi, nii edasi. Sellest kõigest juhtimisest ja sellest me räägime edaspidi põhjalikum. Selle kohta tuleb meil oma ette arutus. Aga nüüd on veel 3. variant ja see on, ma joonistan siia ühe niisuguse kasti. Teen talle siia mingisuguse korstna peal. Asi ese, millel on ka omad karakteristikud. Aga nii nähtus kui ka asi on staatikas, protsessid on dünaamikas, protsessid on absoluutsed, paigalseis on suhteline. Selu on protsess või nähtus? Nähtusena on elu nii sotsiaalne nähtus kui ka bioloogiline nähtus ja sellel nähtusel on mingi hulk karakteristikuid, me saame kirjeldada seda nähtust nii ontogeneesis kui filogeneesis, aga saame vaadata elu kui protsessi ja inimene sünnib siia ja mingi aja pärast elu on otsas
Ja see protsess on täis üllatusi ja ta muutub huvitavaks üksnes juhul, kui inimene on iseenda peremees, mitte aga lükata tõugata kõigi teiste käes. Nii siis, kui ta inimene on küllalt haritud, küllalt informeeritud, küllalt kogenud, et tekiks ettenägemisvõime, tekiks arusaamisvõime, tekiks eneseks olemise võime, kus on huvi ja tahe, kus on ideaalid ja aated, kus on väärtused ja normid ja nii edasi. Ja vaata, siis on inimese elu niisugune, mille kohta võib öelda, et see oli väärikus. Muidu on vääritu. Aga see, mis rahuldab, et noh, kui juba nüüd rääkida mis tekib, eks ole, siis peas peab tekib nende ühtsus. Rääkida me saame nendest kolmest võimalusest eraldi. Peas nendest kokku käib. Oh, siis võib õnnitada. Siis on hästi. Muidugi oleks nüüd väga kena, kui te teeksite endale mingi hulga harjutusi, püüaksite avastada, milline siis on mingi nähtus, millega te kogu aeg olete kokku puutunud. Milline on see sama asi kui protsess või protsesside kogum ja asi ese. Näiteks asja eseme puhul me tahaksime ju fikseerida selle kvaliteedi. No, on see kvaliteetne või ei ole kvaliteetne? Kuidas saaks kvaliteedi kätte? See kvaliteedi avastamine on küllaltki keerukas. Kvantiteeti on lihtne fikseerida. Loeme üle, mõõdame, ongi kvantitatiivne külg käes. Aga kuidas kvaliteedi koht saada? Kvaliteet ei ole niisugune asi, mida võiks keegi kuskil nii absoluutselt öelda, nagu mingi mõõdulindiga mõõtsime ära kvaliteet. Ei ole. Kvaliteet, see on hinnang. See on subjektiivne, see on subjektist lähtuv. Ja elukvaliteet, mingi ravikvaliteet, õppekvaliteet, ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Kõige puhul, mis siin ilmas on, peab olema nii kvantitatiivne kui ka kvalitatiivne vaatepunkt. Igal juhul ja kindlasti. Vastasel juhul veereb vanker kraavi. Ja meie koos sellega. Noh, et see mõistlik ei ole, see on, miks saad ise ka aru, mis mina seda peab rääkida. Nii siis, kuidas kvaliteet kätte saada? Arvan, et kvaliteedi fikseerimiseks on vaja vähemalt viis aspekti, viis vaatepunkti. Esiteks peaksime vaatama, kuidas see, mida me käsitleme, rahuldab tarbija vajadusi. Küsimus, kes on tarbija? No see on alati aktuaalne, aga see tarbija vajadus. Tarbijad on erinevad, tarbijad on mitmekesised, tarbijatel on vajadused. Ja kas need vajadused on põhjendatud või ei ole põhjendatud, ja see on ise küsimus juba. Aga tarbijaskond on heterogeenne ja tuleb vaadata, kas ta rahuldab nende tarbijate vajadusi, kellele ta on mõeldud, loodud. Üks. Teine. Kas see, mida me käsitleme, on kooskõlas ühiskonna ja kultuuriväärtustega? Kas see kultuuristereotüüpidega on kooskõlas. Eestis on nii, Saksamaal on tegelikult teisiti, Ameerikas on kolme, Hiinas on, Indias on teistmoodi. Nõuded, ootused ja väärtused ja mõnevõrra erinevad. Mõnes osas isegi kardinaalselt erinevad. Ja vastavalt sellele siis ka kvaliteet muutub. See, mis siin on igati kvaliteet, ei pruugi kuskil Gröönimaal üldse kõlvata. Ja nüüd kolmandaks küsimus sellest, kas
see, mida me käsitleme, on vastavuses standarditega. On ülemaailmsed standardid, on riiklikud, rahvuslikud standardid ja luuakse kujutlus sellest, mis moodi asja peab olema. Ja tuleb võrrelda, kas vastab standardile või ei vasta. Kui on standardiga kooskõlas, no siis on üks aspekt tagatud, aga vastavus standardile ei ole kvaliteet. See on väga tähtis praegu. Ehkki, noh, paljudel puhkudel just niimoodi käsitletakse. Selle pärast ma rõhutan. Nüüd neljandaks, vastavus ideaalile. Meil on ka mingid mõttekujutused, mis on see ideaal peaks ole. Need ideaalid muutuvad. Need on sellised loodud kujutlused. Sageli on nad eesmärgina fikseeritud. Meie ideaalid on niisugused. Reaalsus on selline, aga ideaalid on sellised. Ja nüüd võrdleme seda reaalsust ideaalidega ja siis saame hinnanguid anda nii endale kui ka teistele ja tegevustele ja kõigele süsteemile tervikule. Ja viiendana ma nimetaksin kujutluse lähemast ja kaugemast tulevikust. Kujutluse sellest, mida veel ei ole, aga kuhu me tahaksime jõuda. Meil on kujutlus Eestist. Sellest Eestist, kus me tahaksime elada, kus me tahaksime, et meie lapsed elaksid. Ja see on niisugune väga tähtis mõttekonstruktsioon, millega me peame võrdlema. Ja võrdleme neid kõike seda, mis juba on, kujutlusega sellest, mida me tahaksime lähemas ja kaugemas tulevikus näha. Ja vastavalt sellele saame ka öelda, mis on kvaliteetne ja mis ei ole kvaliteetne. Nii meie tegevuses kui ka selle kohta, mis on selle tegevuse tulemused. Nii siis kvaliteedi hindamine eeldab mitmest vaatepunktist üheaegset käsitlust ja nende käsitluste sümbioosi. Ühest vaatepunktist ei paista. Ma olen mõnikord üliõpilastele teinud ühe niisuguse lihtsa näite. Ma joonistan ühe pisikese pildi selle kohta. Mis see on? Tavaliselt öeldakse, et see on üks nelinurk. No mul tuli natuke piklik. Mis see on? Tavasti öeldakse, et see on nähtavasti seal küll üks ümbrik. Ei ole, ma ütlen kohe, et ei ole. Mis see on? Mis see on? Need on kõik püramiidid. See on püramiid, noh, ma teen ta siit. Niisugune, neljurkne. Püramiid, see on püramiid alt vaates. Ja see on ka püramiid, see on püramiid tipust vaates, külje pealt vaates, serva pealt vaates. Nähendab, vaateid peab olema küllalt palju. Ja keegi ei saa öelda, et see ei ole püramiid. On, ma ise panin, tean täpselt. See on püramiid, antas sellest vaatest. Ja aga nüüd, kui palju vaateid peaks olema selleks, et näha inimest? Kui palju vaateid peaks olema selleks, et näha organisatsiooni? Kui palju vaateid peaks olema, et riiki näha, tervist näha, haridust näha, üks kõik mida näha. Vaatepunkte peab olema küllalt palju. Ja vaata, see nõuab nüüd mõistust. See nõuab nüüd väga suurt oolt, et ühest vaatepunktist paistva pildi põhjal ei hakkaks mingi järeldusi tegema. See võiks ju rappa. Ja siit kasvab välja ka niisugune ülesanne kodus saab lahendada ise koos oma lähedastega, töökaaslastega, vanematega ja kõigi teistega. Avastage nüüd küllalt palju aktuaalseid nähtusi, enda jaoks väga tähtsaid nähtusi, millega me tegeleme, ja vaadake avakenad ühtesi protsessidena. Nähtuse ja protsessina ning kirjeldage ka asjade ja esemetena.
see ei ole lihtne, see nõuab pingutust. No, algul ei pruugi õnnestuda. Küllalt nõudlik enda suhtes, ei maksa pooleli jätta. Ja püüdke avastada erinevad vaatepunktid nende nähtuste nägemiseks ja protsesside käsitlemiseks. Need erinevused tulevad sisse konteksti kaudu. Majanduslikus kontekstis on ühtemoodi, õiguslikus kontekstis on teistmoodi, kultuuri kontekstis on kolmandat moodi, näiteks tervise kontekstis on neljandat moodi ja nii edasi ja nii edasi. Aga põnevaks läheb, elu on ülihuvitav, kuidas ka seda lahti võtta. Avastada oleks vaja, millest ta sõltub. Esimene küsimus, mis see on? Teine küsimus, millest see sõltub? Ja kolmas küsimus, mis sellest endast sõltub? Mis sõltub elust, mis sõltub mis asjast? Nii siis veel kord. Fenomeen ise, protsess ise, milline see on, mis see on ja milline see on. Seejärel, millest ta sõltub ja mis sellest sõltub. Ma joonistan siia nüüd ühe pisikese pildi veel. See sama mõte, mis ma äsja rääkisin, panen ta veel kirja. Nii siis. See, millest jutt käib. Nüüd, ma joonistan kirjutan üks. Kaks. Kõik, millest see sõltub. Kolm. Kõik, mis sellest omakorda sõltub. Kui me tahame midagi näiteks praktiliselt ära teha, saavutada, siis peaksime valduma käsituse objekti ennast. Me peaksime seda suutma defineerida, mis see on, milline on selle koosseis, millest ta koosneb, milline on selle struktuur, kuidas koosseisu elementid üksteise suhtes paiknevad, kuidas ta tekkis, see genees, kuidas ta funktsioneerib, muutub ja areneb. Sellest kõigest me räägime allpool edaspidi, käsituses eraldi. Nii, nüüd on ta selge. Selline see on. Aga kui me tahaksime, et see muutuma hakkaks, siis me peame tegelema kõige sellega, millest ta sõltub. Siin on tarkus, siin on raha, siin on organisatsioon, siin on eesmärgid, siin on mingid programmid, siin on kõik innovaatilised igasugused ettevõtmised, selleks, et see muutuks meile ootuspärases suunas. Aga kas see üldse tohib muuta? Ja kui palju tohib muuta ja millal ja mis moodi? See ei sõltu sellest muutmisest endast, vaid kõigest sellest kõigepealt on prognoos ja noja, mis siis juhtub? Mis siis saab, kui me muudame? Mis siis välja tuleb? Kas siis elada ka veel saab? Mis saab nendest, keda see vahetult puudutab ja mis saab edaspidi? Tähendab, peavad olema prognoosid kõigepealt. Ja see järel peab vaatama, mis tegelikult juhtus. Proovige nüüd kodus läbi teha. Teile väga tuttava materjali peal kõike seda ja harjutada. Ja siis on sellest jutust praktilist kasu. Kui see ülesanne saab hoolikalt lahendatud ja kui te leiate küllalt palju ja ei hoia aega kokku, siis arvan, et tekib võime kogu aeg analüüsida niimoodi 1-2-3, valsitaktis igasugused asju siin ilmas ja pole enam nii suurt ohtu eksida. Inimesed muudku eksivad, teevad otsus ära, pärast imestavad, et vaat, mis välja tuli, kes seda oleks oskanud arvata. Aga noh, ei tohi niimoodi jah. Isikliku selus on lihtsalt paha, aga ühiskondliku selus lihtsalt ei tohi niimoodi jah.
see pole isiklik asi. Siis järelikult peab leidma aega selleks, et ette näha oma tegevuse, võimalik tulemusi ja tagajärgi. Ja no, kui tarvis, ja kui on ikka nii keeruline asi, et no, ei näe, lihtsalt ei suuda, ei ole kogemust, ei ole võimalus. Sel juhul tuleb teha eksperiment, siis tuleb katsetada väikeses mahus, proovida, mis siis juhtub. Ja alles see järel teha suurem otsus, kui eksperimenti varal on õnnestunud veenduda, et idee on hea ja protseduur selle teostamiseks samuti. Muidu ei tohi teha. Ühiskond on küllalt keerukas ja vead sageli nii rasked, et neid ei olegi võimalik enam korvata. Nii siis, need seosed ja need tagajärjedeks, need võivad olla nii varjatud kui ka avalikud, need võivad olla, need ilmneda otse kohe, aga ka mingi aja pärast alles. Need võivad olla süsteemis, nii et hakkavad juba edaspidi ise produtseerima selliseid tagajärgi, et hoia pead kahe käe vahel. Nii et peab suutma ette näha mitte ainult otseseid, vaid ka kaudseid tagajärgi ja seose. Noh, peab küll, jah, aga kuidas see võime tekib, see ongi küsimus, sellele me olemegi kogu selle saatesarja pühendanud ja järgmine kord räägime pikemalt.